Ahaṃ bhante saṅghaggalānaṃ vuṭṭhāya āpatti āpattiṃ paṇidhāya parisemi. Ukāsa ahaṃ bhante pasāmi. Sādhu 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 sādhu. Na paṇidhāya parisemi, na paṇidhāya parisemi, na paṇidhāya parisemi. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto ye supaṭipanno imehi sakkārehi yathārahaṃ itehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya. Sammā buddhaṃ abhivādemi. Svākkhāto dhammaṃ supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayantaṃ bhagavantaṃ vācāya abhigāyetuṃ. Pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ iti saddo abbhuggato. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhābhiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇadhammo samāgato, bodhiciyo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ taṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyatti vimuttabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, taṃ namatthaṃ paradhammametaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena jayaṃ satthusāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ taṃ sirīmaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. กินหรือเปล่า ผมไม่นั่งกิน ดูดิ ไม่นั่งกิน ดูดิ เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้เห็นบ่ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasataṃca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārā hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa ca svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākaccaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha Cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye aniṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, sabbāyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ Hiṃsibahuppādo sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Buddho saṅgho. Siviṃ samāmi ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā parittā paṭikkamantu bhūtā. Namo namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Ācikkhitatvā dhammabalaṃ caritvā pubbake jine saccamalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ pajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ santi gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā vijjācaraṇasampannaṃ Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ Taṇhaṅkaro mahāvīro, Medhaṅkaro mahāyaso, Saraṇaṅkaro lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, Maṅgalo purisāsabho, Sumano sumano dhīro, Revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno, Anomadassī januttaro, Padumo lokapajjoto, Nārado varasārathī, Padumuttaro sattasāro, Sumedho appaṭipuggalo, Sujāto sabbalokaggo, Piyadassī narāsabho, Atthadassī tanunudo, Siddhattho asamo loke, Tisso varadasaṃvaro, Phusso varadasaṃbhūto, Vipassī ca anuttaro, Paṭisampanno Vessabhū sukhadāyako, Kakusandho satthavāho, Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno, Gotamo sakyapuṅgavo. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā, sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya, nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho, moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā, bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā, rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi, gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva, petvāna ca ābādhā, āgāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā, tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va, pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sakkatvā buddharatanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ, buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ, osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ, dhammatejena sotthinā, Nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ sabbadejena sotthinā. Nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Ukāsa, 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 ukāsa. ณ โอกาสบัดนี้ ณ โอกาสบัดนี้ ขอข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอสมาทานเอา ขอสมาทานเอา ซึ่งสมถกรรมฐาน ซึ่งสมถกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ และวิปัสสนาญาณ ขอจงบังเกิดขึ้น ขอจงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ตั้งสติกำหนดไว้ ตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ ลมหายใจออกกำหนดรู้ ลมหายใจออกกำหนดรู้ สามหนและเจ็ดหน สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แผ่เมตตา Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sukhī attānaṃ pariharāmi. Mettā karuṇā Mettā karuṇā muditā upekkhā Muditā upekkhā. Sabbe sattā sukhitā hontu. Sabbe sattā sukhitā hontu. Sabbe sattā averā hontu. Sabbe sattā averā hontu. Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. Sabbe sattā anīghā hontu. Sabbe sattā anīghā hontu. Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā Sabbe sattā sattasampattito mā vigacchantu. Sattasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā Sabbe sattā kammassakkohi kammassakkohi kammadāyādo kammadāyādo kammayoni kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo tassa dāyādo bhavissatīti. Bhavissatīti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu. อย่าลืมมานำเสนอ บูชา มาฆบูชา มื้อมาฆบูชาบ่มื้อ แม่นบ่ หมายความว่าจั่งใดหลวงตา ศาลา หมายความว่าจั่งใด ธรรมบูชา คาถา คาถา มาฆะ ว่าตามนะ Māgha Sayuttāya puṇṇāya puṇṇamāyaṃ yo ahaṃ sammāsambuddho bhagavā gotamo ayo suddhānattha ñāṇo satthā loke anuttaro viharanto rājagahe māgadhānaṃ girigaye vihāre veḷuvanamhi kalandakanivāpiye saṅghassa sannipattamhi uttame caturaṅgike aṭṭhaterasa satehi bhikkhūhi parivārito tīhi gāthāhi saṅkhippaṃ sabbaṃ buddhānasāsanaṃ samosārehi ovādaṃ pātimokkhaṃ anuttaraṃ tamevaṃ bhūtasambuddhaṃ sakkhiṇāya vāsavakaṃ cirakāmati tampi pasādena anuttaraṃ. Ayampi parisā sabbā pasannā dhammagāminī sampattā tādisakkāraṃ sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ dīpaḍūpā disakkāre abhisassi yathābalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ใส่มาโหลด อธิษฐาน เราที่อธิษฐาน สาธุ อธิษฐาน Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Dhammaṃ care sucaritaṃ, na taṃ duccaritaṃ jāye, dhammacārī sukhaṃ seti, asmiṃ loke paramhi ca. Na tāvatā dhammadharo, yāvatā bahubhāsati, yo cāpampi sutavānaṃ, dhammaṃ kāyena bhāsati, sa ve dhammadharo hoti. Yo dhammaṃ na passati, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Sādhu, sādhu, sādhu. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. นั่งไปนั่งคนเดียว นั่ง มาได้ไหม เอา ตาทิ่มจะเรียกว่าอธิษฐานอยู่แล้ว สาระมันเลย Share this merit as हम ये पुण्य परिक्रमा के सभी लोगों में सहभागी समान रूप से वितरित करते। इस पुण्य से सभी को निर्वाण प्राप्त हो, सभी दुख आश्रम में दूर हो, सभी कल्याण की प्राप्ति हो। Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro sukhito viruḷho buddhasāsane, arogō sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So attānaṃ sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sabbadevatā sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เรียกอุบาสกอุบาสิกา On behalf of Bhante, blessing to all of you to be happy and happiness over here, and best wish to all your upasaka upasika in India. Thank you very much. Happiness. Thank you so much.